Hey everyone, jotono no very very good morning. So jotono no lamsogo ani YouTube channel o. So norok aswk ano hamjakma bagwi, hamjakma rima bagwi, support khaima bagwi. Hinkhe tini ang belai khe happy because tamni bagwi hinkhe khe norokno sanai. Hinkhe norok hai kheno ano bwskango choyawi, tam sanai hamjakmung ri tongdi, support khai tongdi, ani video no nai tongdi, chajak khe like kaisa rina ta pokdi. Hinkhe amono ang belai khe tini happy, hinkhe tamni bagwi hinkhe iko, aboni bagwi iko, oi, oi, kwsklaini kha. Iko. Hinkhe ang omoni bagwi 10 month dog wngkha na, 10 month ni yagulo se ang mano. Hinkhe ani onek naisingmani dukha, hinkhe ang uansugwi maya je manano hwnwi tini ani yago manwi se ang tam hwnai onek sak sakno gota jani kwpal kaham de uansukha, hinkhe ang to omo haino hai chikonsa vlog YouTube channel khulukmani, norokni hamjakmung aswk khe manano hwnwi ang uansuk maya, hinkhe norok aswk khe hamjakmung rima bagwi norokno paiphlaiya hambai rio, hinkhe tei tam sanai amtwi kheno bwskango norok tei bo ano support khai tongdi. Hinkhe tam sanai, yak bai yak chubalaikha hwnkha kaise, tam sanai kuchugo kanai teibo, hinkhe norokni hamjakmung kwrwi hinkhe kai mungsa kwrwi, hinkhe abono sanai so norok bwskango teibo choyawi nai tongdi, hinkhe ang teibo kaham khe video khainani bagwi try khainai, aswk to ang perfect ya, hinkhe aswk khaina, ang to aswk kaham khe video khainani rwngya, hinkhe haiphano norokni hamjakmung ano rima bagwi se ang belai khe tini happy. Hinkhe teibo ang bwskango try khainai je ani mansak ang, ani je mansak ang rwnai, hinkhe norok abono choyawi nai tongdi ani video no teibo. Hinkhe norok belai khe norokni hamjakmung baino tini ang amo suk ko tamnai, kuchugo kanani, kuchugo kana nai tongo hai ta ang teibo bwskango twrwk twrwk ang agoknai. Hinkhe norok abono ano support khai tongdi, because norokni support kwrwi hinkhe khe karon kun kwrwi, hinkhe norokni hamjakmung tei support ang belai khe important nangjago, hinkhe jotono ta hwnai, kaham tongdi, hinkhe angbo kaham no tongo, I hope norokbo kaham no tongna, hinkhe abono ang last ni bwkhago thang sasinai, hinkhe ang tini iko omo manma bai ang belai khe happy, belai khe happy iko, belai. Hai phano aswk 10 month wngkha, hinkhe baksa to teibo 2 month, 3 month, 2-3 mas rok amni age phano mano baksa, hinkhe ang to kisa manani late no wngkha hinmano, hai phano kwkrwi mankha amsuk se kok, hinkhe aswkno sanai norok bwskango support khai tongdi, hamjakmung ri tongdi, hinkhe amsukno. Abono ang sanai, jara je kwtal YouTube channel khuluknai rokbo, norokbo khalogoi video baksa kai wngkha tam hwnai kisa khaikha kheno yakarai rio. Ang bo amo haino wngkha, aki kaisa YouTube channel khulukha, hinkhe aro haino kainwi kaitham video dawi wngwlak hwnwi yakarai rikha, hinkhe tam sanai norokbo khalogoi khai tongdi, hinkhe video kaham kaham rikha hinkhe kai wngkha teibo tam hwnai bui nainai, hinkhe norokbo quality kaham khainani try khaidi, hinkhe khalogoi tongdi, hinkhe amsukno, hinkhe onek tam hwnai wngthang phuru khe easy, hai phano poila poila o hwnkhe onek tough tongo. Hinkhe bo video o tam sanai kwbang bui nai wngkha viral wngno abo kunu siya chwng. Hinkhe abo haino wngwi thango, hinkhe abo norok bo khalogwi khaidi video. Abono sanai, hinkhe kaham khe khaikha hinkhe nainai bo kwbangno tongnai. Hinkhe norok bo je YouTube channel kwtal khuluknai rok bo, tam sanai norok bo khata baidi, kaham khe no khaidi, khalogwi tongdi, hinkhe norok bo success wngnai, hinkhe abono sana muchungo tei kunuya. Hinkhe je ani channel o tongkha khe like, share, subscribe khaina ta pokdi, hinkhe tei norokni bayap rok bai bo ani video no share khaidi, hinkhe amsukno, hinkhe sanai norok bwskango support khai tongdi, hamjakmung ri tongdi, hinkhe amsukno, hinkhe jotono bye.